welcome to School of Dàimh 2021. Today we're going to learn a Gaelic song composed by one of Gaelic's most famous poets, Alasdair mac Mhaighstir Alasdair, or Alexander MacDonald, but nobody calls him that. So, Alasdair mac Mhaighstir Alasdair was around in the 1700s and was big pals with Bonnie Prince Charlie. He took part in the Jacobite Rising of 1745 and was the prince's Gaelic tutor for a while as well. Now, he composed many songs on various different subjects, but he composed quite a few for the prince, and we're going to learn one of those just now. It's called Òran Eile don Phrionnsa, or Another Song for the Prince. Catchy title, I know. Now, this song is appropriate for School of Dàimh because normally we would be meeting in Arisaig, but we can't obviously this year. And Alasdair mac Mhaighstir Alasdair is buried in Arisaig. So there you go. Right, let's get started. Now, before we carry on, I would recommend doing two things. One, going onto our website and finding the lyrics and the translation, and two, going onto our YouTube channel and having a listen to this song, so that you have some idea of what it sounds like. Or don't do either of those things. Live life on the edge. You do you. But I will sing a little snippet of the song for you just now. I have my trusty, really, really old tin whistle to give me a starting note. Hugó la leohoro, hugó ro na liamh, hugó la leohoro, seinneor ro na liamh. Moch sa mhadainn 's mi dùsgadh 's mòr mo shunnd 's mo cheòl gàire, on a chuala mi am prionnsa anns a' dhùthaich làn raghail. Hugó la leohoro, hugó ro na liamh, hugó la leohoro, seinneor ro na liamh. On a chuala mi am prionnsa anns a' dhùthaich làn raghail, gràin mo laoich gach rìgh, slàn gum pill thusa, a Theàrlaich. So, that was the first couple verses for you there, but we shall begin with learning the chorus. Now, the words of the chorus are as follows. Hug o la leohoro, hug o ro na liamh, hug o la leohoro, seinn o ho ro na liamh. So the first line, hug o la leohoro. Hug o la leohoro. And the second line, hug o ro na liamh. Hug o ro na liamh. So the first two lines, hug o la leohoro, hug o ro na liamh. And the third line is exactly the same as the first line. Hug o la leohoro. And the fourth line, seinn o ho ro na liamh. Seinn o ho ro na liamh. So the whole of the chorus. Hug o la leohoro, hug o ro na liamh. Hug o la leohoro, seinn o ho ro na liamh. And it sounds like this. So the first line. Hug o la leohoro, hug o la leohoro, hug o la leohoro. And the second line. Hug o ro na liamh, hug o ro na liamh, hug o ro na liamh. And the third line. Hug o la leohoro, hug o la leohoro. And the fourth line. Seinn o ro na liamh, seinn o ro na liamh, seinn o ro na liamh. And the whole of the chorus. Hug o la leohoro, hug cò ro na h-ailibh, cò laigh leotha ro seinn ro na h-ailibh. Great, there we have the chorus, and we'll have plenty of time to practice that throughout the song. So, let's move on to verse 1, which sounds like this. Moch sa mhadainn 's mi dùsgadh 's mòr mo shunnd 's mo cheòl-gàire, on a chuala mi am prionnsa a' tighinn do dhùthaich Ghleann Raghnaill. So the first line, moch sa mhadainn 's mi dùsgadh. Moch sa mhadainn 's mi dùsgadh. Moch sa mhadainn 's mi dùsgadh. Early in the morning as I awaken. Moch sa mhadainn 's mi dùsgadh. Then the next line, 's mòr mo shunnd 's mo cheòl-gàire. 'S mòr mo shunnd 's mo cheòl-gàire. And that line means, how great my joy and loud my laughter. 'S mòr mo shunnd 's mo cheòl-gàire. And the third line, on a chuala mi am prionnsa, on a chuala mi am prionnsa. And the fourth line, thighinn do dhùthaich Chlann Raghnaill. Thighinn do dhùthaich Chlann Raghnaill. And line 3 and 4 mean, since I heard the news of the prince coming to Clanranald country, or the land of Clanranald. On a chuala mi am prionnsa thighinn do dhùthaich Chlann Raghnaill. So let's say the whole of verse 1 together. Moch sa mhadainn 's mi dùsgadh, 's mòr mo shunnd 's mo cheòl-gàire, on a chuala mi am prionnsa thighinn do dhùthaich Chlann Raghnaill. And it sounds like this, the melody. So the melody for line 1 goes like this. Moch sa mhadainn 's mi dùsgadh. Moch sa mhadainn 's mi dùsgadh. Moch sa mhadainn 's mi dùsgadh. And line 2. 'S mòr mo shunnd 's mo cheòl-gàire. 'S mòr mo shunnd 's mo cheòl-gàire. 'S mòr mo shunnd 's mo cheòl-gàire. And line 3. On a chuala mi am prionnsa. On a chuala mi am prionnsa. On a chuala mi am prionnsa. And then the last line. Thighinn do dhùthaich Chlann Raghnaill. Thighinn do dhùthaich Chlann Raghnaill. Thighinn do dhùthaich Chlann Raghnaill. So the whole of the first verse. Moch sa mhadainn 's mi dùsgadh, 's mòr mo shunnd 's mo cheòl-gàire, on a chuala mi am prionnsa thighinn do dhùthaich Chlann Raghnaill. Great. So that is verse 1. Moving on to verse 2. And the good thing about this song is the last two lines of one verse make up the first two lines of the next verse. So I'll sing verse 2 for you now. On a chuala mi am prionnsa thighinn do dhùthaich Chlann Raghnaill, gràinne mo laoich gach a-riamh, slàn gun pilleadh sa Gheàrrloch. So, the first two lines you'll know from the verse before. On a chuala mi am prionnsa thighinn do dhùthaich Chlann Raghnaill. And lines 3 and 4. Gràinne mo laoich gach a-riamh, slàn gun pill thusa Gheàrrloch. So, line 3. Gràinne mullaich gach rìgh. Gràinne mullaich gach rìgh, which means the best choice out of all the rulers. Gràinne mullaich gach rìgh, and line 4, slàn gun pill thusa Theàrlaich. Slàn gun pill thusa Theàrlaich. Slàn gun pill thusa Theàrlaich. Here is a health to your return. Slàn gun pill thusa Theàrlaich. Gràinne mullaich gach rìgh, slàn gun pill thusa Theàrlaich. Gràinne mullaich gach rìgh, slàn gun pill thusa Theàrlaich. So, let's try singing that. On a chuala mi am prionnsa, on a chuala mi am prionnsa, thighinn a dhùthaich Ghleann an Raghnaill, thighinn a dhùthaich Ghleann an Raghnaill, gràinne mullaich gach rìgh, gràinne mullaich gach rìgh, slàn gun pill thusa Theàrlaich, slàn gun pill thusa Theàrlaich. Let's put all of that together. On a chuala mi am prionnsa, thighinn a dhùthaich Ghleann an Raghnaill, gràinne mullaich gach rìgh, slàn gun pill thusa Theàrlaich. Great. So let's try singing a chorus, verse 1, chorus, verse 2. Thug Òlaill leotha, thug Òran Àileamh, thug Òlaill leotha, seinn Òran Àileamh. Moch sa mhadainn 's mi dùsgadh, 's mòr mo shunnd 's mo cheòlgàire, on a chuala mi am prionnsa, thighinn a dhùthaich Ghleann an Raghnaill, thug Òlaill leotha, thug Òran Àileamh, thug Òlaill leotha, seinn Òran Àileamh. On a chuala mi am prionnsa, thighinn a dhùthaich Ghleann an Raghnaill, gràinne mullaich gach rìgh, slàn gun pill thusa Theàrlaich. Great, that's us a third of the way through the song. Now for verses 3 and 4, and verse 3 sounds like this. Gràinne mullaich gach rìgh, slàn gun pill thusa Theàrlaich, 's ann an ìreil gun truailleadh, anns a' ghruaidh is mòr nàire. So we already know the first two lines. Gràinne mullaich gach rìgh, slàn gun pill thusa Theàrlaich. And lines 3 and 4 are: 'S ann an ìreil gun truailleadh, anns a' ghruaidh is mòr nàire. So let's say them first. 'S ann an ìreil gun truailleadh, anns a' ghruaidh is mòr nàire. 'S ann an ìreil gun truailleadh, anns a' ghruaidh is mòr nàire. Which means his royal blood is unpolluted and great the modesty of his visage. 'S ann an ìreil gun truailleadh, 's ann an ìreil gun truailleadh, anns a' ghruaidh is mòr nàire. Anns a' ghruaidh is mòr nàire. 'S ann an ìreil gun truailleadh, anns a' ghruaidh is mòr nàire. So, let's sing our way through verse 3, a line at a time. So, Gràinne mullaich gach rìgh, gràinne mullaich gach rìgh, slàn gun pill thusa Theàrlaich, slàn gun pill thusa Theàrlaich. truailleadh, 's ann an ìreil gun truailleadh, anns a' ghruaidh as mòr nàire, anns a' ghruaidh as mòr nàire. And the whole of verse 3 together. Gràinne mullaich gach rìogh, slàn gun pilleadh 's eàrlaich, 's ann an ìreil gun truailleadh, anns a' ghruaidh as mòr nàire. Great, that is verse 3. Now on to verse 4, which sounds like this. 'S ann an ìreil gun truailleadh, anns a' ghruaidh as mòr nàire, mar ri barrachd na h-uaisle, g' èirigh suas le deagh nàdar. So, we've just learnt the first two lines, 's ann an ìreil gun truailleadh, anns a' ghruaidh as mòr nàire. And lines 3 and 4 are mar ri barrachd na h-uaisle, g' èirigh suas le deagh nàdar. Mar ri barrachd na h-uaisle, g' èirigh suas le deagh nàdar, which means with nobility overflowing and full of good nature. So, line 3, mar ri barrachd na h-uaisle, and line 4, g' èirigh suas le deagh nàdar. Mar ri barrachd na h-uaisle, g' èirigh suas le deagh nàdar. And let's sing our way through verse 4. 'S ann an ìreil gun truailleadh, 's ann an ìreil gun truailleadh, anns a' ghruaidh as mòr nàire, anns a' ghruaidh as mòr nàire, mar ri barrachd na h-uaisle, mar ri barrachd na h-uaisle, g' èirigh suas le deagh nàdar, g' èirigh suas le deagh nàdar. And all together. 'S ann an ìreil gun truailleadh, anns a' ghruaidh as mòr nàire, mar ri barrachd na h-uaisle, g' èirigh suas le deagh nàdar. So, let's put those two verses together. So, chorus, verse 3, chorus, verse 4. Let's check. Hugó, laileo, horo, hugó, ro na lèibh, hugó, laileo, horo, seinneo, ro na lèibh, gràinne mullaich gach rìogh, slàn gun pilleadh 's eàrlaich, 's ann an ìreil gun truailleadh, anns a' ghruaidh as mòr nàire, hugó, laileo, horo, hugó, ro na lèibh, hugó, laileo, horo, seinneo, ro na lèibh, 's ann an ìreil gun truailleadh, anns a' ghruaidh as mòr nàire, mar ri barrachd na h-uaisle, g' èirigh suas le deagh nàdar. Now that's us two-thirds of the way through the song. And now for verses 5 and 6, the last two verses of the song. So, verse 5 sounds like this. Mar ri barrachd na h-uaisle, g' èirigh suas le deagh nàdar, is nan tigeadh do mhìos, dè bhiodh gach tighearna an àite. So, we already know the first two lines. Mar ri barrachd na h-uaisle, g' èirigh suas le deagh nàdar. And the next two lines, is nan tigeadh do dhìth, bhiodh gach tighearn nan àite. Which means if you were to return, each laird would be in his place, in his post. So, mar ri barrachd na h-uaisle, g' èirigh suas le deagh nàdar, is nan tigeadh do dhìth, bhiodh gach tighearn nan àite. Is nan tigeadh do dhìth, is nan tigeadh tu a-rithist, bhiodh gach tighearn nan àite. Bhiodh gach tighearn nan àite. So let's sing our way through that slowly. Mair ri barrachd na h-uaisle, mair ri barrachd na h-uaisle, g' èirigh suas le John Ader, g' èirigh suas le John Ader, is nan tigeadh tu a-rithist, is nan tigeadh tu a-rithist, bhiodh gach tighearn nan àite, bhiodh gach tighearn nan àite. Great. Let's try that all together. Mair ri barrachd na h-uaisle, g' èirigh suas le John Ader, is nan tigeadh tu a-rithist, bhiodh gach tighearn nan àite. And the last verse goes like this. Is nan tigeadh tu a-rithist, bhiodh gach tighearn nan àite, is nan càradh an crùn ort, bu bhùirneach do chàirdean. So, is nan tigeadh tu a-rithist, bhiodh gach tighearn nan àite, and then is nan càradh an crùn ort, bu bhùirneach do chàirdean, which means, if the crown was, quite literally, if the crown was to fix itself on your head, how rejoiceful your friends would be. So, is nan càradh an crùn ort, is nan càradh an crùn ort, bu bhùirneach do chàirdean. Bu bhùirneach do chàirdean. Is nan càradh an crùn ort, bu bhùirneach do chàirdean. Let's sing our way through the last verse. Is nan tigeadh tu a-rithist, is nan tigeadh tu a-rithist, bhiodh gach tighearn nan àite, bhiodh gach tighearn nan àite, is nan càradh an crùn ort, is nan càradh an crùn ort, bu bhùirneach do chàirdean, bu bhùirneach do chàirdean. Now let's put those two verses together. So again, chorus, verse 5, chorus, verse 6. Hugó, laileo, hugó, ron haileamh, hugó, laileo, seinneor ron haileamh. Mair ri barrachd na h-uaisle, g' èirigh suas le John Ader, is nan tigeadh tu a-rithist, bhiodh gach tighearn nan àite. Hugó, laileo, hugó, ron haileamh, hugó, laileo, seinneor ron haileamh. Is nan tigeadh tu a-rithist, bhiodh gach tighearn nan àite, is nan càradh an crùn ort, bu bhùirneach do chàirdean. Hugó, laileo, hugó, ron haileamh, hugó, laileo, seinneor ron haileamh. An added extra chorus at the end for you there. But that is the whole song. Now let's put all the parts together and sing the song in full. And at the very end, we're not gonna sing the chorus once, we're not gonna sing it twice, we're gonna sing it three times. I shall use my trusty tin whistle one last time. I'm sorry if it sounds really bad. Okay, deiseil? Hugó, laileo, hugó, ron haileamh, hugó, laileo, seinneor ron haileamh. Moch sa mhadainn 's mi dùsgadh 's mòr mo shunnd 's mo cheòl-gàire, on a chuala mi am prionnsa thionndadh a dhùthaich Ghleann Raghnaill. Hugó, laidh, leòro, hugó, ron àileamh, hugó, laidh, leòro, seinn ron àileamh. On a chuala mi am prionnsa thionndadh a dhùthaich Ghleann Raghnaill, gràinne mullaich gach riù, slàn gun pilleadh sa Gheàrrloch. Hugó, laidh, leòro, hugó, ron àileamh, hugó, laidh, leòro, seinn ron àileamh. Gràinne mullaich gach riù, slàn gun pilleadh sa Gheàrrloch, 's ann an ìreil gun truailleadh, anns a' ghruaidh is mòr an àire. Hugó, laidh, leòro, hugó, ron àileamh, hugó, laidh, leòro, seinn ron àileamh. 'S ann an ìreil gun truailleadh, anns a' ghruaidh is mòr an àire, mar ri barrachd na h-uaisle, ag èirigh suas le deagh nàdar. Hugó, laidh, leòro, hugó, ron àileamh, hugó, laidh, leòro, seinn ron àileamh. Mar ri barrachd na h-uaisle, ag èirigh suas le deagh nàdar, is nan tigeadh tu a-rithist, bhiodh gach tighearna an àite. Hugó, laidh, leòro, hugó, ron àileamh, hugó, laidh, leòro, seinn ron àileamh. Is nan tigeadh tu a-rithist, bhiodh gach tighearna an àite, is nan càraich an crùn ort, bu bhùirneach do chàirdean. Hugó, laidh, leòro, hugó, ron àileamh, hugó, laidh, leòro, seinn ron àileamh. Hugó, laidh, leòro, hugó, ron àileamh, hugó, laidh, leòro, seinn ron àileamh. Hugó, laidh, leòro, hugó, ron àileamh, hugó, laidh, leòro, seinn ron àileamh. 'S math a rinn sibh, well done. You have completed Òran Eile don Phrionnsa. And if you want to sing that song faster, you can do so by checking out the video on our YouTube channel. Now, I don't know about you, but after I've spent a long, hard day learning a Gaelic song, I like to treat myself. And I have the perfect treat just for you. On the Dàimh website, you can purchase a bandana or a Dàimh buff. This one is quite sweaty and smells, but I promise if you order a Dàimh buff, it won't be sweaty or smelly. So, thank you very much for watching this video, and I hope you learnt something. Mar sin leibh!